Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hamida nafsahu bihamdi saniyatin wa asna ala rasulihil karim. Faqala wa innaka la'ala khuluqin azim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana yaumal qiyamah Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikeng ke hadirin rangnge sisella malebbikeng ke hadir, alhamdulillah. Nepappuji napunnai manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puangnge maturu'i sininna jama-jamanna atanna engka ri lebo'na iye tanae. Puangnge pinrangiki addisi-disingeng kotoparo paimeng kesempatan untuk hadir ni wettue simata akkata buttikangngi tanra pappojita ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpamani Bapak Ibu yang saya muliakan, waktu sekarang ini adalah waktu istirahat. Tetapi saya lihat semua bersemangat. Mudah-mudahan ilolongengngi najjanciangngi Nabitta, "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Nigi-nigi maledda pojika, nakkada Nabitta, sibawaka matu dalam surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran Bapak Ibu yang saya muliakan membuktikan kita hari ini kecintaan kita pada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia mappassalama masallu Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai akkecioreng lao ri sininna pangkaukeng decengnge, lao ri sininna warekkada tongengnge, nato pada wedding engka salama lino nennia akhirat, insya Allah. Sininna tomatoa malebbikeng ke hadirin rangnge sisella malebbikeng ke hadirin. Abi Jahal, Bapak Ibu yang saya muliakan, yang nama aslinya adalah Amir bin Hisam, amurena Nabitta. Dalam riwayat-riwayat ini sangat masyhur. Iyaro Abi Jahal, Pak Bu, tungke-tungke wenni sining, ipaleppai pole paccalla kuburu'e. Magi na iwereng Abi Jahal dispensasi, Pak Ibu e? Nasaba ternyata Abi Jahal wettunna melo jaji Nabitta, onro maladde'na natajeng ajajiangenna Nabitta. Onro maladde'na napoji Nabitta Abi Jahal. Atanna Abi Jahal nasuro mallulisu mitai Aminah. Ri wettu manguriwe'na Aminah, melo jajiang ana'. Nakkeda Abi Jahal napodangngi ata makkunrainna, "Ya, loki gare mitai Aminah. Ya. Mimmana niga atau de'pa? Iya ko de'pa nimana onroangngi tajeng ijaji ana'na." Onro maladde'na napoji Abi Jahal anurena matu iya jaji, Bapak Ibu yang saya muliakan. Begitu dalam kesepakatan ulama, ri wenni jajinna Nabitta 12 Rabiul Awal menjelang subuh, Bapak Ibu yang saya muliakan, lari atanna Abi Jahal podangngi Nabitta, podangngi Abi Jahal. "Ya Abi Jahal, jajini anureta. Silalona jaji ya Abi Jahal." Maka ladde mario Abi Jahal, Bapak Ibu yang saya muliakan, begitu gembiranya Abi Jahal. Ya, sampai diabadikan dalam riwayat, irite kegembiraanna, Ipaleppai pole ri paccallanna kuburu'e tungke-tungke wenni sining. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang saya muliakan, pada saat ini waktu istirahat, waktu tinro, wedding jaji isalai jama-jamangnge, isalai tinroe, demi untuk kecintaan pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita dicatat oleh Allah. Amo mani hasikalica pappujitta Bapak Ibu yang saya muliakan, cintata. Mudah-mudahan insyaallah nawerengngi pammase Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dalam riwayat, suatu ketika Bilal bermimpi bertemu dengan baginda Rasulullah. Aga ipodangngi Bilal? "Ya Bilal, mallupaina ga Bilal? De'na ga mingngerrang Bilal?" Coba bayangkan, Pak, Bu. Yang selama ini setelah sepeninggal Rasulullah, ya, Bilal disibukkan dengan kehidupan-kehidupan dunia. Iparingngerangngi ko Nabitta, "Bilal, mallupaina ga Bilal? Magi de' nengka musiaraika Bilal?" Coba bayangkan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ketika Bilal bangun dari tidurnya, nasaba iyatu Nabitta, Pak, Bu, pura memangngi napau. Nigi-nigi nippika ri laleng tinro, iya tongeng iyatu. Nasaba amo setangnge de' tu nulle panaika. Maka Bilal yakin, naparingngerangngi ka Puang Allah Ta'ala, nasaba de' nengka usiarai kuburu'na. Maka Bilal, Bapak Ibu yang saya muliakan, rela mengendarai onta dari Mekah menuju ke Madinah demi untuk menziarahi kuburan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sampai di kuburan Rasulullah, Bilal tersimpuh menangis. "Ya Rasulullah, de' nengka wallupaiki surona Allah Ta'ala. Selama sepeninggalmu saya selalu merindukanmu." Terri Bilal, Pak, Bu, ri olona kuburanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu datang kedua cucunya Nabitta Hasan dan Husain menuju ke Bilal. Lalu Bilal merangkul cucunya Nabitta Hasan dan Husain. Apa kata Bilal? "Ya Rasulullah, aku telah mencium bau badanmu selama engkau hidup." Ternyata sama dengan bau badannya cucunya Hasan dan Husain, Bapak Ibu ya. Bilal merangkul erat-erat Hasan dan Husain dengan penuh kerinduan. Lalu Hasan dan Husain mengatakan, "Ya Bilal, kami rindu terhadap azanmu, ya Bilal. Bilal, coba azan. Kami rindu kepada baginda Rasulullah waktu kamu azan di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nasaba pappojinna Bilal ko appona Nabitta, Pak, Bu, Hasan dan Husain. Bilal azan pada saat itu. Ketika Bilal mulai takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Penduduk Madinah mendengarkan azannya Bilal, mereka berlari menemui Bilal. Kenapa? Dia mengingat ketika mereka bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mengenang ketika bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat berjamaah. Dia mengenal masa-masa indah bersama dengan Rasulullah. Maka seluruh penduduk kota Madinah berdatangan, seluruh sahabat berdatangan, termasuk Umar bin Khattab. Bapak Ibu yang saya muliakan, apa yang terjadi? Ketika Bilal sampai kepada azannya, "Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," Umar bin Khattab tidak bisa menahan tangisnya. Umar bin Khattab berteriak, dengan kerinduan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Lalu Bilal tidak mampu menghabiskan azannya karena begitu rindunya kepada baginda, itu rindunya Bilal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang menjadi pertanyaan bagi kita, Pak Bu. Adakah kerinduan kita kepada baginda Rasulullah? Adakah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah? Kenapa di antara kita banyak, ya, untuk mengenang pribadinya baginda Rasulullah, mengenang perilakunya baginda Rasulullah lewat peringatan Maulid? Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mega tau de' namammaulu, Pak Bu, nasaba makkeda de' nengka napigau'i Nabitta. De' memang nengka tu napigau Nabitta mammaulu naperingati alena, de' tu nengka nawasiakkang tu Nabitta, Pak Bu, makkeda iyako mateka matu peringatika. Nigi-nigi tau paui alena, makkeda mateka matu peringatika, berarti tau sombong iyatu. Nabitta adalah orang tawadu, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nabitta orang tawadu, Pak Bu. Memang Nabitta de' nengka napau kada peringatika. Ya, tapi dalam Al-Quran sendiri Allah memperingatkan kepada kita. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Puang Allah Ta'ala paui, Pak. Ada suri tauladan yang bisa kita ambil pada pribadi Muhammad. Ada perilaku yang baik kita bisa ambil pada perilaku Muhammad. Amo mani Nabitta, Pak Bu, de' nengka naperingati alena. Tapi saya minta tolong, coba baca surat Maryam. Nabitta tu de' nengka naperingati alena, tapi isuro peringati umma-umma laingnge. Dalam surah Maryam, Pak Bu, "Wazkur fi kitabi Ibrahim," Muhammad, peringati Ibrahim. Ada perilaku yang bisa diambil pada pribadi Ibrahim. "Wazkur fi kitabi Ismail," Muhammad, peringati Ismail. Ada pelajaran yang bisa diambil pada Ismail. Ya. "Wazkur fi kitabi Maryam," Muhammad, peringati Maryam. Ada suri tauladan yang bisa diambil pada pribadi Maryam. Jadi Nabitta tu, Pak Bu, memang de' nengka namaulu peringati alena, tetapi isuro ko Puang Allah Ta'ala peringatiwi nabi-nabi lain demi untuk mengambil qudwah, suri tauladan. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iya ko urekeng-rekengngi ko ilalang masigie, Pak Ibu e, isau'i aroanewe ko makkunraie. Megangngi makkunraie na aroane. Ternyata memang, Pak Bu, ri wettunna tu melo jaji Nabitta, makkunrai memang jempu'i secara rohani. Coba baca di Barasanji, baca di sirah, sirah Nabawi, makkunrai memang tu jempu'i Nabitta wettunna melo jaji. Dalam riwayat, wenni jajinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak Bu, yang pertama datang memberikan isyarat adalah Hawa, istri Nabi Adam alaihissalam. Ya. Begitu tengah malam, datang lagi Maryam bersama dengan Asia, istri Firaun, Bapak Ibu yang saya muliakan. Magi na tellu makkunrai nautusu Puang Allah Ta'ala secara rohaniah jempui Nabitta? Ternyata, Bapak Ibu yang saya muliakan, al-mar'atu imadul bilad. Iya ko makkunraie natu pale makanja, Pak Bu, insya Allah makanja i kampongnge. Tapi ko makkunraie masolang, masolang kampongnge. Bapak Ibu yang saya muliakan, sininna tomatoa malebbi'e ki hadir. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkunrai jempui, Pak Bu. Maka wajar hampir setiap peringatan-peringatan Maulid perempuan yang terbanyak. Arone kurang. De' na makkeda na cecce arone, wedding jaji arone kasi sibui. Loi galunna, loi dare'na, atau engka jama-jamanna. Tapi makkunrai ko monri bola de' toga najama, maka de' lebbi moi ko loka mammaulu. Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi makkunrai itu jempui Nabitta, Pak Bu. Kelahiranna Nabitta, jadi hampir semua peristiwa-peristiwa dalam Islam itu, Pak Bu, kejadiannya tengah malam. Sulusun minal lail. Sepertiga terakhir malam. Yang pertama, turunnya Al-Quran itu tengah malam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, Isra Mi'rajna Nabitta, kejadiannya tengah malam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang ketiga, kelahiranna baginda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga tengah malam. Magina tengah benni maneng peristiwa yang hebat dalam Islam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ternyata malam itu banyak hikmah natampu, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya. Ternyata tengah malam itu, Pak Bu, sulusun minal lail adalah tempat, salah satu hikmahnya, tempat pergantian tenaga baru. Jadi ko engka tau, Pak Bu, iya mo tanagana napake essoe, iya mato tanagana napake baja, iyanatu tau masiga cau. Jaji onranna tu isellai tanagae, sulusun minal lail. Okkoi tengnga bennie, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya. Kegi monro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Ya, ketika peralihan malam, kalau dalam bahasa kita makan sahur, ishar, ya, waktu makan sahur atau tengah malam, peralihan malam ke subuh, di situlah tempatnya kita mengganti kekuatan kita. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Tempat sahur ini atau peralihan malam ini, maka perbanyaklah istighfar, Bapak Ibu yang saya muliakan. Dengan istighfar kita itu, istaghfiru rabbakum, maka perbanyaklah istighfar. Yursilis samaa alaikum midrara. Napanorangi Puang Allah Ta'ala bosi pammase. Tapi makkokkoe Serrang, Ibu, di Sidrap sempulanni, Bu, de' nabosi. Iya ko Pinrang duampulanni de' nabosi. Ya. Pura mo sere nasso kita doa bersama dengan majelis ulama, besok malamnya hujan. Ya, berapa daerah hujan di Pinrang? Pura bosi, tappa engka si pakkampu makkeda, "Wettu pabosiang memangngi. Amo de' nillo doatta millo bosi toi. Nasaba barra memangngi, tattahang si bosi." Iye pakkampungnge aja na je, mette ko engka masalah. Ya. Perbanyak istighfar. Bapak Ibu yang saya muliakan. Puang Allah Ta'ala makkeda, ya. Nakkeda wettu pabosiang memangngi, wettu barra memangngi, tamani uleng 10. Ya. Pantas ko bosiwi. Dua di minggu de' si nabosi Pinrang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, perbanyak istighfar. Ya. Astaghfiru rabbakum yursilis sama alaikum midrara. Yang kedua, wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum. Dengan memperbanyak istighfar kita, maka Allah menambah dengan mengganti kekuatan yang baru kita. Bapak Ibu yang saya muliakan. Di mana waktunya? Wabil ashari hum yastaghfirun. Puraniga kira-kira tudang, Pak Bu, ketika menjelang peralihan malam masuk ke waktu subuh, kita duduk sejenak, memperbanyak istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Atau mangerro-ngerro demi matinro. Nigi-nigi tau de' nasellei kekuatanna ko wettue, Pak Ibu e, iya mato kekuatanna napake essoe, iya mato kekuatanna napake baja, iya mato kekuatanna napake sangadi, iyanatu namaresoki matekko mapeddi maneng alale, cedde'mi bawang mapeddi si alale, cedde'mi bawang matekko siki, Bapak Ibu yang saya muliakan. Wabil ashari hum yastaghfirun. Iyampai kejadian-kejadian dalam Islam, Bapak Ibu yang saya muliakan, kejadiannya hampir tengah malam. Peralihan subuh. Turunnya Al-Quran, nuzulul Quran. Kejadian Isra Mi'raj tengah malam. Kejadian kelahiranna baginda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga tengah malam. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, perbanyak istighfar. Astaghfiru rabbakum summa tubu ilaih, untuk mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakum. Yang kedua, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan, begitu lahir, dilarikan oleh neneknya Abdul Muttalib menuju ke Ka'bah dihadapkan. Itu artinya apa, Pak Bu? Degaga paling makanja iwasiatkan wija-wijae kecuali wasiat agama, Bapak Ibu yang saya muliakan. Degaga paling makanja iwariskan wija-wijae kecuali warisan agama. Amo mahetto-hetto galungnge, Bapak Ibu yang saya muliakan, mahetto-hetto darae, siaga eganna hartata, tabagiangngi anakta, pasti pada ujung-ujungna engka matu anakta makkada salah bagi. Dena makanja bageda. Amo siaga hettona galung tawana, Pak Bu. Amo siaga hettona dara tawana. Tapi ko tania wasiat agama, dia tidak merasa puas. Pasti engka makkada, salah bagi tomatoae. Iya harus mega nasaba iya macoaka. Ini yang banyak terjadi, Pak. Maka ketika kita mewariskan agama, sama dengan Nabi Yakub, ketika menjelang Nabi Yakub meninggal dengan sakaratul maut, apa kata Nabi Yakub? Ya, "Maza ta'buduna min ba'di?" Napasipulungi anakna, "Nak, aga namusompa ko deka gaga?" Sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Menjelang lisunna ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aga wasiatna Nabitta? Salah satu di antaranya, as-salah, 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 sempajangnge tue, sempajangnge tue, sempajangnge bakari lalo. Maka wasiat agama, Bapak Ibu yang saya muliakan, iyana weddingngi pammanareng wija-wijae, sininna tomatoa malebbi keki. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencontohkan, Pak Bu. Nasaba mega ri pallawangatta ternyata salah paham, Pak. Nasengngi Nabitta sempajang tengnga benninna, terutama di bulan Ramalang, arua tongemmi rakanna. Ini banyak yang salah paham, Pak. Nasengngi sempajanna Nabitta ko Ramalangnge arua tongemmi rakanna. Padahal ko itelusuri, Bapak Ibu yang saya muliakan, riwayat-riwayat, de' tu gaga riwayat caritai makkeda ko pura massempajang arua rakanna Nabitta ko masigie, nalanjutkangngi massempajang witri, de' gaga. Bahkan Huzaifah, salah siddi sahabat mareppe'na Nabitta, melo mite sempajanna Nabitta. Arua tongemmi ga rakanna napigau ko masigie. Begitu pura massempajang Nabitta ko masigie, Pak Bu, arua rakanna, dia pulang ke rumah. Nacinrolai Huzaifah. Inilah Huzaifah membocorkan salat tengnga benninna Nabitta, Pak Bu. Nasaba sempajang tengnga benninna Nabitta de' nengka napaui, makkeda sikoa rakanna. Kecuali Huzaifah yang membocorkan rahasianya Nabitta. Nacinrolai Huzaifah. Ketika baginda sampai di rumahnya, ternyata nalanjutkangngi sempajanna, Pak. Tania bawang ero arua rakanna ko bolana. Dia lanjutkan salatnya di rumah. Waktu itu dalam riwayat, Huzaifah ikut menjadi makmum, tapi de' nissengngi Nabitta makkeda engka pale Huzaifah maju munri. Iya. Inilah Huzaifah membocorkan. Nakkeda Huzaifah, wettunna pura buat takabbere Nabitta, nabaca surah Al-Fatihah, dia lanjutkan bacaannya dengan surah Al-Baqarah. Wasengngi melo ni roko Nabitta wettunna temme surah Al-Baqarah, dia lanjutkan kepada surah Ali Imran. Tulle mo kira-kira idi ero, Pak Bu. Mammulani goyang Huzaifah. Wih, dua ni je surah temme de'pa naroko Nabitta. Nasengngi Huzaifah meni roko Nabitta temma'na surah Ali Imran, dia lanjut ke surah An-Nisa. Aja Huzaifah. Iya. Inilah Huzaifah membocorkan, Pak, Bu, makkeda memang tu Nabitta kokoi masigi ro rakanna, cettanaki si sahabatna. Tapi dia lanjutkan di rumahnya salatnya. Qiyamul lailnya, Bapak Ibu yang saya muliakan, sampai menjelang subuh. Coba bayangkan, Pak. Sampai menjelang subuh. Kebiasaanna Nabitta, iyapa tu napajai Nabitta massempajang tengnga benni, Pak, Bu. Iyako engkai Bilal lalo melo masigie, bah. Mappai natutu sempajanna Nabitta sempajang witri. Ya, begitu hebatnya qiyamul lailna Nabitta, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya mpe makkedaka, itu iya miro rakanna me taccori, Pak, Bu. Siagami sempajatta. Na iyakumi keuntungatta. Jadi itu di keuntungatta, Bapak Ibu yang saya muliakan, okkoi sempajang-sempajang sunnah. Iya tu sempajang lima wattue modalami. Iya, sempajang subuh modalami, sempajang loro modalami, sempajang asara modalami, magaribi isa modalami. Kegi pale monre keuntungannya ketika kita memperbanyak salat berdiri di hadapan Allah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sininna tomatoa malebbi. Cuma kami biasa tomatoa podangnga kada, Ustaz, pagguru ka massempajang tengnga benni. Kamaga kita melo massempajang tengnga benni, Bu? Makkeda sogi mana gare passempajang tengnga benni. Kaniga makkeda sogi ne ada sogi. Nakkeda tau podangnga. Nakkeda jojo, sebelum ipagguru ki massempajang tengnga benni, pura mogi massempajang subuh nae. Nakkeda iya natia sempajang subuh e, siumuru depa nako pigau. Sempajang subuh lagi de napigau, apalagi sempajang tengnga benni. Keuntungan, Bapak Ibu yang saya muliakan, ada pada salat-salat sunat. Iyampai, ya, Abi Darda, Bapak Ibu yang saya muliakan, pura mappalleto ada Abi Darda. Sahabat mareppe'na Nabitta yaseng Abi Darda. Nakkeda Abi Darda, "Laula salasun ma ahbabtul aisya yauman wahida." Seandainya iya tania tellu perkara, naciaka tuo ri lebo'na tanae. Tuo ri lebo'na iye tanae mappanrasa-rasani menurut pahanna Nabitta Abi Darda. Bapak Ibu yang saya muliakan, sahabatna Nabitta. Tuo ri lebo'na iye tanae mappanrasa-rasani. Takkeda Abi Darda, seandainya tania tellu perkara, naciaka iya tuo ri lebo'na tanae. Satu, nakkeda Abi Darda, "Zam'u lillahi minal hawajir." Seandainya dega yaseng madekka, madekka tigerroe karena Puang Allah Ta'ala, dalam arti seandainya dega yaseng puasa, nakkeda Abi Darda, naciaka iya tuo ri lebo'na tanae. Iya ko anremi, Pak, Bu, dega pajana. Silalo to pura manre maliwasa siki. Iya, silalo to pura maliwasa manre siki. Ya, waddi jaji matu. Tapi de to gaga wita tello. Okko mayo diallagai. Waddi jaji pura di manre ko bola, mallagai si tello ko matu. Dega pajana anre, Pak, Bu. Dega pajana. Iya pena kada Abi Darda, seandainya tania puasa iya, naciaka tu ri lebo'na tanae. Iya ko anre miala sara, dega pajana, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, nakkeda Abi Darda, "Yasjudu lahu fi jaufil lail." Seandainya degaga yaseng suju ri tengnga bennie, sulusun minal lail, naciaka iya tu ri lebo'na tanae. Iya ko sempajang lima wettu mi andalka, Pak, Bu, siagami kekuatanna sempajang lima wettu modalami, de piga keuntungangnge. Iya mpe ko engka tau makanjani sempajang lima wettunna, ya tambah-tambah ini modalata, sarekkoammengngi engka keuntungatta. Makanjani sempajang subuhe, makanjani sempajang loroe, makanjani sempajang asarae, magaribi, isae, tambah-tambaini sunnah rawatib, tambaini qabliyah subuh, tambaini salat duha, tambaini qiyamul lail, supaya mega keuntungan, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang ketiga, nakkeda Abi Darda, ya, "Laula majalisul aqwam yuntakuna utayyibul kalam, kama yuntakuna utayyibus samar." Nakkeda Abi Darda, seandainya degaga yaseng majelis-majelis kaum, atau dengan kata lain majelis-majelis ta'lim, seperti kita safari majelis ta'lim, Bapak Ibu yang saya muliakan, sangat bagus. Iyana naseng Abi Darda, Pak, Bu. Nakkeda seandainya dega yaseng majelis-majelis ta'lim, naciaka iya tu ri lebo'na tanae. Aga hikmana majelis taklingnge, Pak Bu? Aga keuntunganna majelis taklingnge? Yuntaquna utayyibus samar. Ya, kama yuntaqu utayyibul kalam. Yuntaquna utayyibul kalam, kama yuntaquna utayyibus samar. Wedding napakanjaki, napacenningi bicara. De'pa itu ko anggota majelis taklim, Pak. Mappa je tu mette ko anggota majelis taklim, manyameng disedding perasaan. Iya ko engka anggota majelis taklim mette na tersinggutang, mappami kapang majelis taklim itu. Ya, nulle mappai bergabung di majelis taklim. Kalau anggota majelis taklim itu, Pak Bu, mette na makanjana perasaangnge, mette na matennanna, nasaba magai. Abi Darda sendiri memang mengatakan, seandainya tidak ada majelis taklim, wedding pakanjaki bicarae, wedding pacenningi bicarae, pada cenninna buah-buahangnge. Nakkeda Abi Darda, nacaka iya turu lebo'na tana. Artinya, anggota majelis taklim, Bapak Ibu yang saya muliakan itu, banyak-banyak zikirnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Inilah yang bisa kita ambil dari pribadi Baginda Rasulullah. Bagaimana kita bisa mencontoh ibadahnya Baginda Rasulullah, Bapak? Ya, bagaimana kita bisa mengqudwah pribadinya Rasulullah dari segi ibadahnya? Yang kedua, bagaimana kita bisa mencontoh pribadi Rasul dari segi hubungan sosialnya, Bapak Ibu yang saya muliakan? Nabitta natu dari segi hubungan sosial sangat bagus, Bapak Ibu yang saya muliakan. Amo beccinna maladde to namuliakan. Amo beccinna maladde to nahargai. Iya. Iyampai sampai-sampai pura napauta Nabitta. Iya. Nigi-nigi me ilomoangeng matu timbangenna okko esso ri munri. Iya. Tusilu amman haramak. Iya ko mulleni pasisumpungi sisumpungeng lolomu, iya to napujie pettuangi sumpungeng lolona. Inilah yang dilakukan oleh Baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya pi Nabitta purai nakenna paccoba, Pak Bu, de nagaga paccoba kaminang mawerre iya napaccobai. Kega wettu? Ri wettu ipatennana benena Nabitta. Itu terkenal dari Al-Quran hadisul ifki. Ipitennai Aisyah, Pak. Ya, makanya hati-hati kita, Bapak Ibu, ya, yang suka menyebarkan hoaks. Aja nangkano ko HP lalo nutta posting, trek, trek, dini sama kadai. Hoaks gemmaje tu, termasuk gemmaki di menyebarkan juga berita bohong, termasuk gemmaki menyebarkan berita fitnah. Ya, dulu belum ada HP. Nah, ini terjadi pada Baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Membuktikan hubungan sosialna Nabitta makanja, Pak Bu. Jadi, engka-engka Nabitta naipaccoi Aisyah ri siddia jokka-jokkang. Bu, tanaiki jolo. Pura mokki nagande-gande bapakna lo bolana tauwe atau lo pasae? Iya ko engka makkunrai de nengka nagandeng bapakna, podangi bapakna ko lisuki matu, gandeng alo pasae. Ya, berarti tidak romantis. Ya. Aisyah, Pak Bu. Begitu romantisnya Aisyah. Iya nengka me nalaui Nabitta maddengi Aisyah me madio. Akko tokkiro, Bu. Aja mo tamasiri makkeda, annanne je pulona taung umuruku mitau ka maddengi ko bapakna, amo 70 taung. Addengi tokki. Aisyah begitu, Pak Bu. Iya nengka me nalaui Nabitta maddengi ni me paccio. Suatu ketika Aisyah diikutkan. Apa yang terjadi, Pak Bu? Iyaro Aisyah, dia ke kamar WC. De napodangi Nabitta pale. Ya. Kalau dia mau buang air. Begitu waktu tiba perjalanan dilanjutkan, de nengka ningerrangi Nabitta benena. Bu, itu nengka yallupaiki. Wajar ko yallupai ibue ko igandeng. Apa nallupai ko bapak? Pernah terjadi, Pak Bu. Kasi diaroane gandengi benena lo pasae, napatamai pasae benena, lisu matinro lakkainna. Apa iyaro benena naseng, iya ko loi mappasa, sitengnga jammi napau 2 jang ilaleng pasae. Jadi salai jolo. Isalai jolo. Lisu matinro jo bapakna. Tette 4 mani noto bapakna. Iyaro benena nageso mabbalanca, nacappuri dina ko tase'na. Apa makkeda engka mui bapakna isaliweng tajengnga. Massu mite bapakna, tedde bapakna. Aga digoreng. Cappu die puri balanca. Degagi bapakna. Terpaksa naik ojek bayar tujuan. Naik ojek bayar tujuan. Yasengngi yolo micai emma'na isaleo ko bapakna denre lisu matinro, yolo ku micai lakkainna. Engkana no pole oje tappa moto te lakkainna, ken pole emma'na iye. Meki manre tangasso na degagai. Turi jokka-jokka, makkeda emma'na untungngi ibue. Sabbara to nulle kapang anggota majelis taklim. Ceritania ibu guru sabbara, najinna nonanna lettu tangnga benni. Nakkeda jolo-jolo bapakna, "Taniaga pale idi nae gandeng alo pasae? Mappatasalaika, mappamaringngaraka Allah yudi, wallupai tongi tulisu ka matinro." Lo muwajai nasa sewa oje, de popora waja cappu diku. Jadi wajar ko yallupai, Pak. Aisyah juga begitu, Pak, Bu. Yallupai Aisyah. Laba manengngi sahaba'na Nabitta, Nabitta laba toni. De nengka ningngerangngi Nabitta, ya namanya juga Nabitta manusia biasa. De nengka ningngerang makkeda angki pale Aisyah upadio. Iya. De nengka ningngerangngi. Terpaksa Aisyah begitu datang dari WC, de nagata tau. Tojo calalena ko pettakkapae. Ada salah seorang sahabat Nabi, untung dia terlambat naik kuda. Naruntui Aisyah tojo calalena ko pettakkapae. Terpaksa napenre pangulutta Aisyah napakkannyarengngi, narenre nyaranna tama kota Madinah, makkita maneng paccaritae. Macca copa maneng to magalae mabbicara. Kada memang, niga to makkada Aisyah makkunrai makanja, engkani rue. Pole renreng pakkanyara kunra mapettang kada, "Iyo, mbo, to, iya wita mata." Makkada tu, "Iyo, iya wita to, iya tu yanu renreng nyarenna." Ya, tangnga benni na pole. Sappu kota Madinah, Pak. Sappu kota Madinah tersebar fitnah. Iyatu pale amo deceng, Pak, Bu. Ko nacarita jae te siddi kampong mancaji tu maja. Nabitta waktu itu merasa sedih. Ikke tellui natanai Aisyah. "Aisyah, makkatongakko gara Aisyah?" Nakkeda, "Ya Rasulullah, dewa. Dewa ko ya Rasulullah. Makkatongakko." Nabitta, Pak, Bu, hampir-hampir percaya. Coba bayangkan. Tellungngesso, tellumpenni Nabitta tama kamarae, degaga tau menewa siruntu. Karena dia sudah hampir yakin, manessa je nita tauwe. Tania tau ciddi mi mita, tau mega mitai, ipakkanyara pole onrang mapettangnge. Dia. Coba bayangkan, Pak. Engka mani Jibril pole podang Nabitta. Nakkeda Jibril, "Muhammad, mupercaya ga iyaro bicaranna pakkampongnge masyarakat Madinah?" Nakkeda Nabitta, "Ya Jibril, iya ko idi na makkada, iya kitongenna, cedde pitanna upercaya Jibril." Nakkeda Jibril, "Muhammad, iyatu bicaranna pakkampongnge belle maneng. Sumberna iyatu pitennae riasengngi Abdullah, ya, bin Salul." Kanja pagasenna, Pak, Bu. Abdullah bin Salul, to paccaritana kota Madinah. Pahoasna kota Madinah. Iyaro ba jama-jamanna, Pak, Bu, iyana tattimpa siangnge, aga si najama Muhammad. Iya ko engka naruntu kalamanna nasabarkanni. Iya. Abdullah bin Ubay bin Salul. Muhammad, appongenna iyatu bicarae Abdullah bin Ubay bin Salul. Mappai massu Nabitta pabboko kamarana, tellungesso tellumpenni dalam riwayat, de nassu, dega sahabat melo newa siruntu, degaga tau melo newa siruntu, de nengka namanre. Baru dia keluar menemui sahabat. Ri wettunna nangkalinga Pangulutta Umar bin Khattab, makkeda mua, "Ya Rasulullah, manessaniga iyaro Abdullah bin Ubay bin Salul pau iya bicarae?" Nakkeda Nabitta, "Ya Umar, manessa, Jibril podanga." Nakkeda Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, iyako makkedaki makkukkue lo tengnga benni ko male Abdullah bin Ubay bin Salul, mugerekang lo kamale makkukkue." Kanja'pa Nabitta, Pak. Aja na makkabala Umar. Puang Allah Ta'ala pampalai. Irullega kira-kira, Bu, yako engka tau pura majaki, isabbarakangi, nakkeda Puang Allah Ta'ala pampalai. Nasaba makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Wala in sabartum lahuwa khairul lakum." Ya. "In uqibu fa'uqibu bimisli ma aqabtum bih. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin." Iyako melo ko makkabala ko engka tau majako, pappada batemu makkabala. Iyako nagalecceko, mulle ga pappada-pada batemu nagalecceko. Iyako de aja. Naseng Puang Allah Ta'ala, Pak, dalam surah An-Nahl ayat 126. "Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin." Iyako mulle sabarai Muhammad, itu lebih baik. Maka sabar lebih bagus. Hal yang sangat menakjubkan, Pak, Bu. Nawala tongengi Puang Allah Ta'ala Abdullah bin Ubay bin Salul. Hati-hati ki, Pak, Bu. Iya tu pale ko engka tau paccerita, penyebar fitnah, penyebar hoas, engka balasanna ko Puang Allah Ta'ala. Ini terjadi pada Abdullah bin Salul. Apa balasanna Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu? Ri wettunna pura napitanna Nabitta siba benena, sabarai Nabitta, dibalas oleh Allah, de'gaga lasa kenne Abdullah bin Ubay bin Salul, kenna cicak de'gaga pabburana. Coba bayangkan. Ini yang kita takuti, Pak, Bu. Iya ko engka lasa de'ga pabburana. Sehingga Abdullah bin Ubay bin Salul mengungsi keluar kota Madinah karena dia sudah malu. Nakennai lasa, ya, bonya maneng alalena de'ga pabburana. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang sebelah. Yang kedua, bencanana tu pale ko engka tau penyebar hoas, penyebar fitnah, Pak, Bu, dia miskin hidupnya. De nami sirapi anrena. De nami sirapi balancana. Ya, turi nasalai dui. Ini yang terjadi pada Abdullah bin Ubay bin Salul. Sampai Abdullah bin Ubay bin Salul, dia meninggal di luar kota Madinah, kenna ciceng, degaga tau melo laya i, Bapak Ibu yang sebelah. Jadi tellu, nakenna lasa, dega pabburana, macipi atuo-tuongeng linona, degaga pakkampo melo mewai ada. Meninggal di luar kota Madinah, degaga tau melo layai, Pak. Terpaksa anakna Abdullah bin Ubay bin Salul mangolo ko Nabitta. Di sinilah membuktikan pribadi sosialna Nabitta, Pak, Bu, tidak ada yang mampu menyamai. Purani ipitanna, purani aga. Ketika anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul datang menghadap, "Ya Rasulullah, taddampeng lalo kasi amboku, nasaba puraki napitanna, puraki napakue, tapi millau tulungnga surona Allah Ta'ala, mate amboku." Amo kasi pangelli kaci, de to gaga nataro. Coba bayangkan. Tukang hoas, pemberita bohong, mate pangelli kaci de gaga nataro, Bapak Ibu yang semula. Millau tulungnga surona Allah Ta'ala, talengnga kasi pangelli kaci, ukafani tomatoakku, de gaga waramparang nasalaianga. Jadi si Pak, jadi kan, nakana bitang kemalam boe, urusu madeceng ambomu na, alliangi kaci. Cebe kapang idi, Pak, Bu, bangkung lampe kapang tawamu. Silalota pura mupaddiri nyawata, lo lalo siko millau dui. Pribadi Rasulullah, Pak. Iya, laqad ja'akum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pura yale biang kasi lisu. Surona Allah Ta'ala, millau tulungnga kasi. Loki laya i tomatoakku nasaba de gaga wita pakkampo melo laya tomatoakku. Jokka si Nabitta, Pak, Bu. Coba bayangkan. Jokka si Nabitta. Terakhir permintaannya anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul, "Ya Rasulullah, millau tulunga kasi, tillo doang ambo'ku, nasaba parillo doatta tu tempeddingi natolak Puang Allah Ta'ala." Begitu Nabi mengadahkan tangannya, Pak Bu, saba itu Nabitta, de namelo peddiri nyawana tauwe. Begitu Nabi mengadahkan tangannya, datang Jibril dalam surah At-Taubah, "Astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum sab'ina marrah, falan yaghfirallahu lahum, dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih." Muhammad, millau dampengengi Abdullah bin Ubay bin Salul yarega de, yarega millau dampengengki pitu, pura de natarimi Puang Allah Ta'ala, nasaba iye tauwe de namateppe ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyana pertama, Pak Ibu e, itolak parillo doanna Nabitta pole ri Abdullah bin Ubay bin Salul. Nauzubillah. Makanya kita hati-hati, Pak Bu. Ya, jangan pernah kita menjadi sumber hoaks sehingga kita dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkeda anre gurutta Kali Sidenreng pasenna, ya ko engka tau mate makkoe de, ya tona de nassempajang, ya tona paccarita, ya tona mangala maggosi, ya ko engka keluargana lo mubbi ko massempajangi lo mokko. Aja tosi mude mului ko pagai sara. Iya ko nasuruko millo doangi, illo doangemmui. Tapi aja napada batemu millo doangengi. Ya. Majelis taklim, anggota majelis taklim, ese masigie, sibawa to makkue. Makkeda anre gurutta ko millo doangi, pappala limamu e Puang, engkani atamu makkabo-kaboe. Iya tona de nengka nagissa masigi, iya tona paccarita, iya tona de nengka nassempajang, najama mani jama-jama sala. Idi mani Puang, balinderi mani. Aga mega meta gue meki balinderi jaji to. Ya, meki galabuta e jaji to, idi mani Puang. Ya, makkeda anre gurutta kasi, aja na maraja saddammu, iko kemana balinderi keluargana. Idi bicara. Begitu hebatnya hubungan sosialna Nabitta, Pak. Purani yakkada-kadai, purani ipitnah, tapi tetap masih mengampuni orang-orang, Bapak Ibu yang saya muliakan, yang menyalahkan dia. Terakhir, Bapak Ibu yang saya muliakan, keadaan rumah tanggana Nabitta, Pak. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan, laqad ja'akum rasulun, ya, fi anfusikum azizun alaihi ma anittum. Begitu dia sangat menyayangi umatnya, Pak Bu, sampai pribadinya kita bisa harus contoh, Bapak Ibu yang saya muliakan. Dalam kaitannya hubungan rumah tangga, Pak Bu, Nabitta tu paui, ya, aga naseng Nabitta, "Baiti jannati, baiti jannati, baiti jannati." Iya bolaku tu surugaku, iya bolaku tu surugaku. Baiti jannati. Tapi dalam surah Al-Ankabut, Pak Bu, aga naseng Puang Allah Ta'ala? Ya. Inna ad'aful buyut la baitul ankabut. Rumah selemah-lemah di muka bumi ini ada rumahnya laba-laba. Magi nasengngi Puang Allah Ta'ala bolana garangkangnge paling malemma. Titani garangkang, Pak Bu. Ko engka garangkang masserang, tappa yalai, lari bammi tu kasi denewa garangkang. Tapi coba gare bolana canie to tasolangi, mappattana lalu petti. Ya. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala bolana garangkangnge rumah yang lemah. Ternyata, Pak Bu, telah dilakukan riset penelitian. Kalau ada yang mau membantah ini, silakan teliti kembali. Ternyata itu rumah laba-laba, Pak Bu, iyatu pale monrang iyatu bolana garangkangnge betinana. Iyatu tu pale mabbuai bolana garangkangnge betinana. Iyatu tu pale aga senna aruanena, tamami cinempa, mappalari si massu. Cinempa mittama bawang, lari si massu. Yang ketiga, iyatu bolana garangkangnge, Pak Bu. Ya. Iya ko anakna maladda najagai, iya matu ko marajani anakna, anakna nattoai indona. Iya naga ciri khasna garangkangnge, Pak. Apa yaseng rumah yang lemah. Artinya apa? Rumah tangga yang lemah, Bapak Ibu yang saya muliakan, nakkeda anre gurutta panritae, pada bolana garangkangnge. Iyaro aronewe, de nulle monroi laleng bolae. Nasaba magai, tamane laleng bolae, pannenna duppai. Mama, oke, siko pole. Ya, de gaga na pole. De upanre ko. Loko manre, asuko. Be, de pa gasi na matakko lakkainna pole saliweng, inanna lari si massu. Yang kedua, pendidikan anak-anaknya tidak beres. Dia tidak memiliki nilai agama, dia tidak mewariskan agama, sehingga anak ini nanti kalau dia besar, amo tomatoanna nanre manetto. Inilah yang malaba-laba, Bapak Ibu. Maka Nabi mengatakan, "Baiti jannati," iya tia bolaku surugaku. Makkedagi, dega nengka namallaga Nabitta, dega nengka namassasa Nabitta benena, pura mato. Ya, tersinggung-singgung Nabitta ko benena, Pak. Dalam riwayat, engka nengka Nabitta na tersinggung ko Aisyah. Makkeda Nabitta, "Aisyah, de wewa ko jolo sibawa siuleng." Bahaya tanroi pajo. Engka ngapa pura mattarru de mewa sideppe bene-benena, de tonga tu cocok. Ya. De mewa ko. Nabitta ko masigi lo mabbenni, Pak. Nabitta ko masigi mabbenni. Persis hari yang ke-29, engka lisu Nabitta. Ipodangi ko Aisyah, "Ya Rasulullah, manengka teppengkani, na depa naganna siuleng. Mappi 29 essona. Siesso pi surona Allah Ta'ala." Nakkeda Nabitta, "Aisyah, asa jendi yasengnge siuleng. Iyako dalam penanggalan Islam 29 dengan 30. De gaga 28, de to gaga 31. Jaji 29 ya wala." Micawe Aisyah. Sipoji pe. Wajar, Pak Bu. Iyako purai sibombe tauwe, benena sibalakkai wajar. Iyako ko makkeda ya, de nengka na matanre-tanre bicara ko bapakna. Jolo-jolo, tonga moga. Ya. Iyako makkeda bapak ya, de nengka tersinggung ko mana, tonga moga. Nabitta lagi, Pak Bu. Iya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Cuma Nabitta maccami. Ya. Iyako nitai cembaru-cembaru Aisyah. Tappa napodangi Aisyah, lomba lari ki tu. Tu makkalariang. Ya. Jaji idi tomatoe, iyako engka appota, aja mo tamasiri ko cembaru-cembarui beneta. Makna, matoani tu, tu makkalariang tu nita ki appota. Nabitta begitu, Pak. Dia lomba lari dengan Aisyah. Jadi, wettunna malolo mopa Aisyah, oh, pakale Aisyah. Nasaba malolo mopi, mawatang mopi. Tapi sisenna macoa-coana Aisyah, rampi aga senna menre-enre di cedde alena, ikale Aisyah. Makkeda Nabitta, "Inilah pembalasan kekalahan saya waktu kita lari pertama, saya dikala, hari ini saya menang 1-1." Coba bayangkan, jadi de tu namarigaga, Pak Bu, makkalari-lariangngi amma'na ko bolae, iya ko cambaru-cambaru amma'na. Aja tosi na cambaru amma'na, tappa rega made. Tappa makkeda to amma'na, "Ade no." Iya ko makkedai bapakna, Bu, "Mena made, tatahangi, kasi melo mi tu tahang." Aja lao de tatahangi. Sisenna makkeda, "Made no." Kue, de tu najaji made. Napalisi kukurna. Wajar, Bapak Ibu. Itulah pribadi baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Wajar. Ya, sahabat Umar bin Khattab juga begitu. Wajar. Ya, ko dalam rumah tangga ada cekcok, tapi jangan sampai larut, Pak Bu. Bahkan kadang ribut apa, Bu. Ya, ko meloki botting paru. Toh? Pak, ko meloki botting paru, appangewa-pangewa cedde ki amma'na. Tapi aja tappangewa terru. Pole matu iye bosi guttu pareppai na de sideppe niga macekke, pada idimo. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi pura mappangewa-pangewa cedde, tappa sipoji pengang, de galebbana botting paru iyatu. Idi mani rasakan itu ga, Bapak? Itulah baginda pribadi baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Oleh sebab itu, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, mudah-mudahan tiga pribadi Rasulullah ini kita bisa contoh, Bapak Ibu yang saya muliakan, pribadi dalam ibadah, pribadi dalam hubungan sosial, dan pribadi dalam hubungan rumah tangga, sehingga kita bisa mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat, insya Allah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi hikmah maulid yang disampaikan oleh Guru kita. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau dapat menambah kecintaan dan kerinduan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan atas nama seluruh jamaah mengucapkan terima kasih kepada Ustaz. Acara selanjutnya istirahat dan Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Yang Berbahagia Kiai Haji Asri Asman, M.Si. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduka Allahumma hamdal mustaghfirin. Nahmaduka Allahumma hamdat taibin, hamdas syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al ijtima'ana haza fi hazal makani fi hazal mubaraki ijtima'an mubarakan wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman aminin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nas'aluka Allahumma ya Wahid ya Ahad an tuwahhida sufufana, wahhid sufufal muslimin ya rabbal alamin. Ijma' kalimatana alal haqq ya rabbal alamin. Allahumma ya rabbana la tada' lana fi maqamina haza zamban illa ghafartah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la mayyitan illa rahimtah, wa la mazluman illa nasartah, wa la hajatan min hawaijid dunya illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma rabbi ighfir lana wa liwalidayna wa li ajdadina wa li jaddatina wa li muallimina wa li muallimatina, irhamhum jami'an ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi pembacaan doa oleh Ustaz dan kami ucapkan banyak terima kasih. Acara selanjutnya istirahat dan bagi-bagi berkat. Atas nama Ibu Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama dan Ibu-ibu GSM mengucapkan terima kasih banyak dan setinggi-tingginya kepada panitia pengurus Nurul Jamaah kali ini yang telah menerima kehadiran kami. Dan mohon maaf jika ada kami ada yang kurang dan salah. Jadi, perlu kami pastikan bahwa safari berikutnya tanggal 18 Oktober di Masjid Tauhid Makkah. Dan sebelumnya, tanggal 15 Oktober, diundang juga untuk mengikuti Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Tauhid sesudah salat Isya. Dan undangan maulid berikutnya, insya Allah, nanti malam di Masjid Syuhada Panglima Putra Mario, waktu setelah salat Isya. Jadi, diharapkan kehadiran ibu-ibu GSM dengan berpakaian baju putih, jilbab baru. Dan selanjutnya, undangan maulid berikutnya itu dari Masjid Nurul Iman Sereang, tanggal 13 Oktober 2023, sesudah salat Isya. Jadi, Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya kita lanjut ke undian. Siapa yang beruntung pada hari ini, insya Allah.